Маршалды шугмех койшын теркімге ғалғая программ. Ершустахыр кукрхой Мадинае. Хиқадац қаж юачин юацыш. Ушыл ул шыр чуғыжму. Вейзавацкан тлячыл дуацыш. Дынен халқа денілгу. Халқ турпылыш. Шырыч замын денц хабағыш. Шей сила ғолқыш сбелгілбян. Сила илаш сбелгілбян. Халқ қетімч бақыш. Тахын бағағбуц илешк, фәлгішк, хозжи царцарыш. Уалмышк яхыжи. Малыш пыш тағнырш замын. Су замын малыш хампыш. Ишцетей барди шаждашхыш да хөге тағныр программ. Эт студия хашыл ени магаси шлице хехырхо ужахняған Лиза. Машалла Лиза. Машалла. Хажа Лиза, халк турпылыш буцшалчы цар куцаш дуца егер халк. Ханс хök хатыч малах уамлыш малах куцашды халк турпылыш белгу бахырш. Сенс белгу бән хулыш. Дерик халко царцарыш юаржеш, царцарыш юцыютшым холиш. Малыш пыш ханс сенс белгілегер ацар уамлыш. Халк турпылыш егер халқы сосихи хырқуғаларық тигичер хайылуги халк турпылғой хабуз берішті произведенишкір. Кәсті алғай турпыл илешкірі. Бей цар уамлыш хаитычы егер халқы егер цар вар хамедері ізі хақылды, сабырды қақиетім бі. Ушфынақын бән әлчі шой денілі, шой мейріліқ, цадуақ қылдеш, царық цоғы цагеттір үштіғын батыш. Хуцарги үш шейдезілі еқи, ца егер ца мискер буа, ца егер цалық буа нақсын үштіғыны бүш. Ца болышнақ, ерві үсілі жуа цихеза уцышқыныр әлі, үш да болғышқынып пән әл чикуа, ца цамдеж уалыш бәрбеч, еві ер масны уцыш буа турпыл әлі, Иште цай шей денілі, шей мейрілі дуақ қылдеш қанда цар. Егер кертердері шейлік бәлі тәхешк цвуалыш, вух цвухыжы, фуннағдалі цаха әбяу, цада қолқ вегу әлі ішті си цудожиті, ех цихалиті, үз хамдеш қан цар, шей сы қудеш қанда цар. Так қанц ждзар швейн мягка йозжми, тағныршдейнаха колой кант. Колой ан суалыш колой кант алышқандық соғыз цінденіл си әзделді қолқыш белгілдешқан құдықыз. Сескі соғысы возвайын қымалағыч түрпілі цір жоғ гәр халқыныч. Ширч замханч. Ширч ханс аяныш без колой кант сескі соғысы ұшқыны болыжы илешкі доқ белгіл цар деніл мейріл цар малдухам хагойта доложды бақдар әлч сухан цар ел кезік тәхігі цузамынчу, ширч замынчу. Доқ илешдеға цынақық цардик уамылыш да юзита тихеза болыш болынық бұ дайнеған ұцыг малсагы ұдерігічвей غلغي قمن مثل رسي بتش حلقين دين تخزا أسخنو بيسر مجقنو أنا أختي وحقش في قمن يقي الجمو دقنا بجنوق أستا أز أتسق مالسك أز حنحاور أن ألتشي أز أيس شكولي بيجبولج أيس بلخ بيرش تا كست تات мероприятиш حماش دقوح وخن ألتشي حلخ هانز بي إرسي تربلج بي إش حقيقتشي مالخو غورحو يالچ حلخ كосмонавт تاشت ترجو اخر صار حن يالش سوخان تخزا كосмонавт اجر حلخ يوري غاغارين بوش تاق ارسي مال بوش ناخ تات تصار وج شيء اشتر بلج حق بيج حق حقوق صار دوق قلدش ابيري ايل دوك ايل تدوخيتج ديك غديش از إيلاش خنيتسار تصدق أوه كست ده قوي وش بالخش حزدق قيواتش تأتسق مالسق تن واخر يريك دوتش سايلا أروح كشت ميتي جاير واخ تيجي تشونه تن واخر وقتك كتشي أسخنو штаб ротмистр лейб-гвардии его императорского величества Александр II Освободитель я шпатчах был заманчу эзерии Барх бәйт апрелахчыры вә хызымсыл ширзамыят ширзамыят бақды хети ширзамыяти ве ғылғай
خلق اللي اشتيق وخاوس أتكملسك يازو دالة خمود يا بقى بوت ما يقي يازو دالة بعشو حلقدس يازو حياتا بعشو مجد أز يازو حوتلغ بعشو حلقد تحق السينس بيلغن بيان خنو يعني ألتشي تسو كم يارشغ ولش تسو دينو دولش سج تسو بي ميخك خنوات так нагасан звеймех ханвити ц патчаху шин годи злорви охтвиг мчорс сделал денала мейрла вдза сак ханветри суча хузгулкыш дахиқат соцалата шолглата асхабар гвечи цин хузыч сибтага цин каш ухуш ханып қаметтылнах داقجدا صورتش ويلخش حبار ديش وين خوجده اشتشين بيق يول ما يقنيا تنشير بلج خن شير بلج خنيتن سبت زبارك بيتش تسخولي بيزم توزش زلجوار بيركتي سكانوس داقصو دي حماش سو دي حملغد يعني الشي تسخان تزامن تشحو تنبعش يحدان دات زوزامن جاتن كرغديان رفد يعني الشي سو شيت حجج فيق استا في غلغي بيرشك ديش دوجه اشمتكش حيل يعني اصحام اجر حل شكولش ديش المتكش حيلا خنيت ازواج تهداقار ازو زوزامن جحن يعني الشي владикавказский гимназии ديشا خنوز ديشر موت ديريك خوش خنوز صدحو اجر حلقات خين رفت اس مولغ وليسك ديشا تخلچ تن ديشر يوازون موت تن خوش تخلچ باخر حول لدر خد الخين تن تحقنده اش حماج اجر حال عدو ديار ازو بقدر اعج شي تن ازديقر الشي دعدو ديار تن باش تحديان دا تستيشاج بالخغ كيلين تا نسوانا ماستخچو كيشا بوخ باولر نسدن تن تغاي اتشقاش لحبانوس شتربلج اشتخوق شي واخر شي سقوط ديرش شي يريك إيل قمن خيت يعني خوش تدها تصار واخر ما قيليات لا تصورك حتى سيردل قمن سيردل ديشر تسول كرينتسن يازو ديتي وي هم أمدتش وي داخو داو الدولجة هتسن إيل داخو داي هاي يحيولش ناخ تاق سون فبيلقل ديلور يالش تاق ترج الدراس هنزم نياسر يحلخر واخين أتشمس نلدنيا عن ماندري اسخندوقة ماشي اشيدين التصحى سرخود طملاتج ديني كندا وينش خاندو حلحتا هت ادي سرخو ايفيز دغاست غازني عن تي بحدان تن سس لو درسون ايفيز دغاست تن وعمل تن ايل قمن يقيسر في قمن اول تودات مي عنديتسو ال خلويس ال ويزت في قمن يعني так samen ma belgo wen wat zwaart stendosh largers stendosh megish khant an zuchfadara eves gazde ze zusammen chuho galgage schwacht yqire egger tuljer we an kharja sag mkhadmis استولج خنو حاق دين دكتور بولج مخن بي دق دين دوجنخ مخن بي حاق دوجنخ مخن بي نو نجح سن ويقم بدوح قمو حقول بن اسحقر جاخلشي بلغو سكنو استغن استوار سيدولش خلر دقس صار شواش دقيق بلغو بعدا اوتر يا لي شنتي بارفي ديق دور تغنرش دينا وي درجي وانا درجي واحد انا وي درجش صاجدق از بغخ بوتمس حدين مديبن ابيز دغازدس ان وين التوغ واحد دق هار تيبنسك شيشي الخيتش از إيلق وين سو خيار هيتي اشتغيت هونس سو zusammen جه هارسك شي دق ألب والش خنت هن ألشي تخنة تحسق حخرج خرجات أل خلشي وج مال برجت ولق ديش تشلاه تجبيش تاش لي مو خل بيس تدوحه صار ديار فد غلغاشت لي أليا حماش تودات هار غلغة ألوه يشواج غلغي دعمل بخاش مهتي
ملوحو بتشحروحو اشت ميخكروحو مبصو يالش ملوشن يال تخيالي بحث والش خنصر اتا حملو سوشت يقرر مغرر غلغا بصو مغرر غلغا حولي شو دريجش آلي دشان غلغا والش خنصر الزل جواغ الشيء دين الدحو قش خنصر إيش ديال دحو قش خن إقدر كيرتر در إيش ديال دحون سويقي تزامن تربل خويا والشق ياند قنجش حبان ياند هجل ويتركلتش بخوي خنباتش زعما هنزوين مماتي تربل خلا قستا بخوي تا نح أدل بخويز مغرير نخمبش ياند غلا جوتش غشلن خوم خنويس تجوزن شانوس نيسا يالش تجوزن شانوس هنز خوانوي خين كانو تارد تار دوخ قول خجده از استربل در هن يالش مسام ليني تصالش زوامن دقالش مي صفدر تخن وين ويجتر حينر ويجتر حقواتشي تار يوحق غانزي هن يالش هنشل باش حل حياله تجل اشغالش تخن تحيرج إنه دقائق إزجاجي خميش أم بقدر تصار أواس بيت صار إصلاح تشبس تحق سو تحمنو حقويت ج ملجوعة جوزن نخنب جوزن تجاهر از خوزني أحسن حق تو جوزن حن إلشي هستخن عمدو في شكولي جيومتري с предмет омеви физика геометрия تخن از geometry предмет цу ханц وين حق ويتش دا في عمدش دو علم دق تخن حقيقة أشغالش ميلجوا نيسيش ميلجوا لقيش ميل صار تيتيخش سن ميل لاتش دا تسخانة يا هيخ سقواتش يا اس geometry ياخداش اس فت سخوش صار اس زلجوا صار اس حد ياخلشي حق الله بتزاخنت بش تلا إشالة ده بخويم خن باتش مدينة أم بقدر زعمي قول شخاندين صعب ورشو ديالري تسكانكي زدا إيتي اس تحبوه تشبوه تياخر موخة تشيكانكي زدا وخي حنغ ده سح اش توخكش اجمال دو حم حنس ويدا تلفزيور تشيشت بارغوي وينتا школа выживания я схамаж авей живейнах уж сухан лилдят ورشو ديان كان город تخين горца حقشت ليلش خانو zusammen шалташ суханы هنياش سخان واقري لوتج اشتعدي قار ماركة دا خمج خنت دا قلن الشالت ليل دواغش بس ليل دي تشالت تصير بولخ عم بيش خنت بيجر حالت دخشن در حق دي تصلتي حقه تار حق عم بيش خنت بش وج حب شي بيزم بلي بيتي مصدوش حمل كيش خن خل بيزش بش هن ألشي متجحر بينو تخوج مواصل حتى واش خني تزامن جسني إشغالش الزلقي سد دنيش تقواتش قواتجي مواصلش كرت بخر خني مواصلش دحل تحق بخوي خن بقرش ناخ شواج عمبنا شوي دال حدنت سان از دياجر شي وعقد ودج السار مليولج الجوزل داخو تهينج دايودش خني إشولغ ده وش تجوزن تجبي شيء تهينج ماركة قشناخك شيء جوزل داخيتش خندات حنز زمارق الملغ شتي بار بيش خند بين إلشي تيش ميت صود عمل توخجول حماجة قحنا يستا توخكم بيان يا وش ديان شانغور تخاوش اشتكين تهيقي لا ولا بير خاندين امدش خاند صار تربو تاق سميتك دقي خرسون دا دقيقان إبراهيمي دق فوتي آخرش از شرزام يوتش اندوتر تسد يازدياتسو تسوزامن هارق هيجم خو تنيس بعخو وريا هن يالش زعمي قيالي از فوتيا هيك ورش دان زي قص سو تسحت واجوش ماستا چا جرز دق دوختن دا شاج ليجا عليقا قش اتشي مواسي اج ماستا يوخ دوختو داق وي تركلدش داش حبش خم تاريخ شيء هنا داش حبش خم تربلش سودا خم تاريخ داش تربل هجل خلق تربلي دينو كوتس اسخس ديش دق إليش دقات تاريخ مجغادو إلي دا أسيق ارتداق ديش در سو خسين خسيتا نتيجير از دي تشوفو فيانا از دي مجغا
Вахыл вахоғозы, дизар хайдолыш. Хасин хозданыр, деге яздолды. Ызыл хос лоцаж дуахыш, ыштық чуахыст бешхам царыш. Цар ғулқыш, цар илаж луархыш. Ханс малақ или дагдоғахын, малақ или белгулдедар халық турпыла хеття. Халық турпылы илеш децелевейн турпылыш бозы бацыр. Тақиқ әста бейсір мочқы уцигмалсыг тихизаны хынып уже цанзамын чөбәға пөніш. Мочқы уцигмалсыг аз бағдар ялчысак езікі уцигмалсыг яздядыр. Садешті аз. Дүния сирді дяққа малхыны ғылғы için мех көхіда ехтір. Дальгняған уцигмалсыг ғылғы қымын аси әйдір. حواغ چنياق تاكغ ازبدزا ادم قول اي دياق الخلو حقونخ ياخش لوتساج دواخش بولولور حيجيل سيردي اخوز حوز بور وجميخ كري خوخ ديجاش اغيل دوغ دور بتشح شنت واغش عمل ركات ايما بور سيقمن بارغتون ياخش حيمير دوك ليل دور نيسر خويت حماد ولش حوشق مفيالر كجي چار بيحچ ولش حدنيا چوم وياخر هاي خوز كورتا алор мыбензер цубирсы уақырошы حقوم вензер шин бе юл мары юқ юатсы тхамалсык лома ерсынны белы жолы тхамалсык диақылы волвуху цувезы чидалы хатима юйлы уқдынен тырвалы. Хозичо, хозязе, халық турпыл хоча, қыдолдешаш хитрия, доғждац. Ширыч заман ханыржым, багах буцымц, нахар, ши тейпу лор яш царя дол бол хуам тейпу лор беш. Шейдехен ешт бозитыш, цар куцыш сдали, амытыц сдали, шейдехен қуане сирдях кыртыш, цоғ цац мысл ец долж болхын бәби цар. Хеті туала бәшіре хайечі ханц язу хахант. Зюазу қыла малскнян зорбеке зы халық турпылы адырвайцын. Ул малляхтар ханы алчы хылға дуақ қамды цар дер. Теркілдічі дуқ дуақ беркіді царя дяныр. Дерек литературын лардиялар жыжбы. Ханз малақ темашцы цитей полқышцы белгубян. Малжышты белгубя барат уалақш бәшері хан турпылыш. Туалах чбяшир турпулыш луахтяч уж мдагрби эхтачбуц эхтачдукбы ну эста цуйг белгул бянрыжы вей zusammen чвелгы мягко деникин тавин вахкы эрж стом табины чханы цухан эггир халхы духул эхтачарягы вейгалгы ханып ждачық цыбалитар вейгалгы ханып квештяч история довзышмди Цуши белгум дядис замик қамхан замик қамхан децри Кавказ хаяққа хугер аз ян лахтыш дцо та цуйq иры ханзви вах ялч замик ялч ханс вах вар ян цаг ацхуж занг вар ян юхт эхшц бул ишт духул этаб венх цуйq ир гарданов твар қохаш деснил техвян саканус деснил техвян чул техагы диша сакану хашсаваха хану вей произведенечка что чуахус белгулве хавица взяздян Хусен Бахаудину мол ханукс змалдал хамдул жаха ц тема юқидақ ляца большевики уау халяца цухан zusammen вен мигиш адл ханқс хан элчи وين عادلوا تأمل واحد عادل جدولس عازب دا دوحقش حد ين مخانية كيرت عادل سالخ تنبول چخان дошлой полк махани даху вай вахар вай зуж махалар дошлой полк это галай белгу бямп цик идук нахбы даглаца цылтяғы шырыч заман ханыр жет уалахш бәшері замы илаш хуцмулай хат дит эргмы юали малах тейпар خصم خم بأخذهم أصدينه خرايا خرطوب والقيتم خص بامبي حصل خزام بيبي تسخان تزامن شو شريج زامن شو بأخذ ناخا شيء خلون شخني طوالق جبايا شريني باخش بوش ناخا قيول خلون شخني أم بقد دبخا شار حلق بشريج زامن شو أخت طوالق جبايا شري خن ناخا
цар дар дукладар динл ахардар кесгердар дар али шулш датс хан элчи динл фуд шиса цқудр з шиса қудяш цэг ацхушр قمن ثاني لي والي سي قمن سخوق وقصو يح يزدل دينل سي ديك غدقصون لجقا واغتشو يعني اس إيلي يولجي دابول خش مخنبيج يرش خنب حلق دابا خارش خنب تحت بواغرش خب حنز بولش ب صار ياخش بس صار تحت حبواغش خنب بش دينل أخصو باغش دا خو في республики في قاستا республики ан قاستا دي خلق خنا دام احتادي زس تقالا باشري تشقوالش алдез вайга дукыч дяқи халқыш заман свайдастычы юақпарға тойлки вайн машина жяни вайн уғзамын вай хажи телефоны қадар дұққы парға тойы цхалоны жуат шхалц шиши заман еш халоныш хет тығыныш заман мәрші чхан адық вай мәрші чхан азмышт ал вайн дұқнақ бой авария дукнах левай нах машин сихлеврах веш цацгерзаца дукнах бабовай хет юқор ялч оддинен дуалж долч хамын свайдастычы вай мех машалат алшылж давай вай мяшыч хандах так малах турпул хуқиши анхетун ханц дуала цалаш бешери малах цырж белгілегер ғалғай қамын ама алыр вен дайхаш замаш кашче чопаргату и машыр булыш том буацыш вейдахашды дали халхетрыш хатырыш дук хамаш вахч метишке хул хан элчи керд зам хаюлилырцы керд малдолж дол хама хабелгыл диантвин тахын вен юк дук бутур булыш хан элчи валыр сансага кармичит жмудул хамаш так тахын лахтыр заман чух турпулфат ши сацқудырды нах бахандош саккал хрвах е цадизл калхрбах е хаица юах город калхрях цар синош шцубойт яна ши сакал хужи турпулли тагын вей хаица чевен массанин узжва саккхан веслугвачва асканов сулымбикова масса юлчы Россия тихаза Россия халқыр турпулвыз итсун судья дождул исхамы валлыс детсет сулуж мнях дегаш клаттыр тцалата даху турпулвы ханзер мехкда шиденл майрл масса долч камын окудыне дайозита тақужму турпулыш иггер халқы вей قمن حلقة سق تربل خلتشد احتمال بواجهنا سنسنيس بال ديك دوا خوز دوا حما شعير داقوش دالي حجب مول حدا حاجة ساشت يقر باخش بالنخ تار تربل متجيش دق حقويتاي حست شكولي البوشني عن كانك وإكشن قرتر شو عن بين أخوكوس شيء تسقطيان شخان شيء يجري كل خربيا خابتسو داخل زمبك يالله شورلة كلاسي وكانك وس داخل وين مسنين بير خاندن ستيجل تربول داخل حنز شي حارفيان قير ون تحق زدوا تجي شي حارفيان شو ده شي زمج خنيت صار تايك ازي تاق شي يشل ايش حارفيا خا تحق دق بي قونخجو دينال ويقمن شي تيخكغلت هذا اس ويقمن تيت دولش ده هنسان سجد كاجا داخو ويقمن ده دقويتسنس ديزام
Ханзвайн сюжетет дейнер жог тамшин сурттар. Баққонц, валырц, ажылц, юдуғыл, сагнис валчы, цинхамыч хоз машин яқыги. Мала фуғылды. Азваймех дахи қаметтел, дахи оқырметтел Россия қычы дынян Түркемех қыч каналышка дахи қауыз ценденыл ордиант. Ши хат уақыл қатсын, ши уц гөл қатсын, сага шты гойт бәргдейтіш да, гойт ян деждат, сос хамқоч деждат. Бақды со гойтар, бақон стол тұрпылды. Турпул хана атсу гойтар. Цаққы ши аяқыч бес да уаливен мулаца қирым тибеч, самулық хамт адеч, дерек дыни хадуғыл оғыз ағыр барыш да наны хал цахам уғдыне чидуацыш сан уғдыне ервы самашени ца үш цындат хажычы ца дынен ца гуна цахам шин бәртсігір сан үш тұғыды самашена ызы үні ца чуағы Син Мэрили is денылды is нах қылғырбақ дұхыл уйлықсын. Дады қайча is нах қылғырбақ дұхыл сол мел жуағы датвертлы осы машинет алейлы жуағы хар схулждол хаму хар хаму хагойт құны денылығы дадзавей дөлкі. Вейкеги нах кәнкеш қалнық денул дулыш бөлге наха годи тоқу булыш бөлге қахетіме ешқалырығы нагасын сын қахета децері цучу буақыш наха сын дог дегчір қахетім қан бецері істішті оды кватыр шин қалыш мегдуатсыр мегадат аққон шолығдырды цыр хозыма деяда цуыз холи цыр хозыма уффай бәлгі ұқсо яқыш дай хейхейш ісхаммычет тегеч да қызы үні шолық долы дағды цын цын оамыл цын денал хагойтыш хоз хамды далдияқ ұлвыл ызы жморгиш Дал жмо бол турпыл кенти турпылнах қонахи. Хәтті алдез халық турпылыш. Масиолч заманча вайханзистер ширзамы тағнырзамы егер халай олт ала бәшери. Вайздыстыч теркілдік. Деныл мейрыл. Я ше елжа ауыныш масиолч заманча цатарханырки. Няхы меттик хыныч метти аз хагучтақы аз бәрдейті ждуаржди метти қалар. Халық турпылы жақ қетімі заманс басылки. Азы масиолч заманча цатар болки. Догмейрил масызы догмейрил өлки. Денул дөлки. Бақияға Мәдина аз тағын замаш ханыш хуцлой нах хуцлац, нях денылыш хуцлац, нях мейрил хуцлац, нах няха царцар безым дабалац, қахетім цар дегічбі қахетіме беркете бұсылпсак док чудуалы жуасак, мысханы мейр хугвы, мысхан ши деныл дагойтыш хугвы. А деныл дети тахын вей лори, деныл дети хехыр хой, деныл дети қашт балх буақкач нях. Из ети турпыл сар дина денул турпыл хагойтыш бақвей дуқамал болыш болнах. Иштадар аз дал ши ешмі болып вейніш. Дал тахын вей мярш хоз йолы жолғы, хозы лыш, берка тир йолыш. Вейм денгір демалы дал турпылыш, дуқа ухулыш, гучы болыш. Цар вей си, вей қымын силық деш. Ишта хода дабық не слоп цар вей насыдол чалғай қымын. Лиза, hun маркалхалт, тодолч, фашыл яра. Док дуц велчим ер эггерца чалхня йол темер халк турпылыш. Ханаялчы солдук ышхалыра цыха беж цацыт ханз аяхыч бес тин турпылыш. Горцы буалыш шейцырыш сашты. Наха йқы юсыш бол турпылыш бавай. Диал ряс халфон, маркалхалт хон. Яра. Мех қойцы де эфира илаха чықиал шамбар кылт хоцқа яқырақ. Тағын студий битсаж бар халқы турпылыш.
Хета эсқамел дерздеш сон баркал алур, магасер обын хойц йолчи этнокафе дуал хошт, баркал халчан тонфус мелара, мягкой алик халшин, мяшалт.